tombol subscribe dan juga tekan tombol loncengnya, karena subscribe itu gratis guys. Oke? Halo, selamat datang di channel kami, yaitu channel Berkah Alami. Ya, Berkah Alami, dimana channel ini akan memberikan tips informasi kesehatan bagi Anda, tentunya salah satunya keluarga tercinta Anda. Ya, sobat, dimana kali ini saya akan memberikan tips informasi kesehatan bagi Anda, sobat ya. Salah satunya yaitu penyakit bagi Anda, salah satunya juga bisa anak kecil, yaitu dimana penyakit ini sangatlah tidak nyaman bagi kenyamanan Anda dan juga kenyamanan anak Anda jika memiliki penyakit batuk ini, ya, yaitu penyakit batuk. Ya, penyakit batuk, sobat ya. Oke, dimana saya memiliki jeruk nipis atau bisa menggunakan jeruk lemon. Oke. Nah, juga Anda siapkan kecap. Oke sobat. Pertama-tama Anda sediakan juga sendok Anda. Gunakan jeruk nipis secukupnya saja, ya, tidak perlu banyak-banyak, seperti ini. Secukupnya, 1 sendok makan saja sudah cukup. Oke, pertama Anda peras. Seperti ya. Lakukan ini di rumah. Ini adalah cara praktis dan sangatlah baik, tidak ada efek samping pun sama sekali, dan Anda tuangkan kecap seperti ya, secukupnya saja. Oke, dimana channel ini adalah channel yang sangat bagus untuk kesehatan bagi Anda dan juga keluarga tercinta Anda. Ya, channel Berkah Alami ini merupakan channel yang sangat update bagi Anda, yaitu merupakan channel herbal yang bisa Anda gunakan. Oke, kecap dan jeruk nipis ini merupakan salah satu zat aktif yang sangat baik bagi tenggorokan Anda dan juga anak Anda. Oke, minum di pagi hari dan juga di sore hari 2 kali sehari selama batuk Anda belum sembuh. Oke sobat ya, selamat mencoba dan like video ini jika Anda suka, dan juga jangan lupa komen di bawah ini agar Anda bisa memiliki tanggapan lain bagi orang lain dan bermanfaat juga bagi banyak orang, dan bagikan video ini ke media sosial manapun itu agar Anda juga bisa membantu banyak orang dan juga keluarga dan juga tetangga atau teman Anda. Oke, sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat mencoba. Oke sob.